pasal tra zadala le ramhuai familia fa nai laltan sanga pasal tra zadala ra sel hi suakung ra sel le chowki li ralte kolni te inkara kumsang za ko pakhat khan min pui khuwa alo pianga au nau te chu zanuna zakunga soiluaya reverend dr hs luaya zaziki zalira le zatriawate an ni a aming hi apu khanpui thanga phu ani a ral hlawlain ral tam tak local thom an hria tu main an fi angam lova apu khanpui thanga chuan aming chalin ral za poka dal ngame tina fi ngata chu atupa minga choin zadala tina sata ani min pui khuwa tangin troi pui khuwa an pema mau tam trama wangin thiltlanga kumsang zakwa som pani khan an pem le a heta hian christiana ain pe a achung te christian an la om lo wangin baptisma chan an phal lawa anuin apuan apo thlak saka ruakin baptisma achanga apa chuan fapa ka nei talo ati hialani thiltlang tang hian lungranga te khuang luma te an pem le a zadala hian kumsang zakwa som pakwa khan upper primary apasa sarkarin kuli olna apengala kumsang zakwa som ni atangin sang zakwa som ni palithleng kumli chung lo athlawa kumsang zakwa som ni panga atangin mission nuaya primary zirtir tu athoka chonhuwa te serkona te southwan lai phaya te zobok middle school te ain son kwalin kumsomli paruk zirtir tu athok nu in kumsang zakwa som sari khan apen sonta a southwan lai phai khuwa in beng belin baptist kauthan upamin ani a kumsang zakwa som riat pariat kum khan khovel alo chu santa ani kumsang zakwa som pariat lungrang harna khan harna achanga harna chrang mangin pathianin amang na sale a sanga zakwa som nga pasari khan tongriat lo limna aluta pathian thu hrilin hun ranga akal thina kholaya thu soimi ani a athi don nai thlengin khowar tan tira kholaya thu soiji thina ni chimlama om chung hian khorang ranga rong bolin pathian tu o imingza ai tam alamanani mithen khatin zadala chuan du huna sa akap theya lasi azolani tian te thina amero chu tiang zong ani lova pathianin aramdin nan saka theina le chaknate ape ni in ama chuan asoi thina athi don thleng kham jinga kholaya pathian thu asoi thina ni Mizoram chimlama pathian tu oi an har satna pakhat chu Christian an ni chuan sa angkap theilawang ti an hlau wang ani a ama soidanin pathianin saka theina peta a chakthut theina pe boka chakle sakap thei ngai san em na chimlama pathian tu oi le mingjiak lak chungchanga zadala hi pathianin amang tangkai em ani zadala hi zopa chuan palian tok takani a aban hi hahuk ba nang dawin aseya ahan kal hian thlatliak kal ang nuang hian alanga ma se atron hi arang em maya ram satron rang em sakein azon po hian kutalo thlak man zi ani khovel indo pui pani na khan lusai labor kopsa company commander na thlali athoka southwan lai phaya chau nu chuan Lieutenant Colonel Parson Khan en thatu secret agent na thok torin appointment ape a rifle le amu te akol tira amang tangkai le ani silai ka hi athiam em a aka brang boka vuikhat chu asam rifle chan ka na ansom ve a lunglei chan marim huna hian atel ve a atum tak aka fu je lawangin sipai ho tu te point mak antile nge ani silai hi atin ve ngai lova tin lova kap ngal mai chi ani sa akap thei mei chopo ani lova sa le sawa chi sang po aman tam hle a chin rang le bor chom sawa kong chunga thlok te hi aum thuta aman mai thrin ani thelei kong kan hi engmo zat amanin sazu lianga tlan lai te hi arek thuai zel mai thina
zong hi a hliam le anau te chiar lovin apui tling hlir pariat amana ngau ero hi chu pakhat chau amana ni phivok ngalpui ngalchang sakhi sajuk saza te amana sai nau te aman boka asai nau te man hi sum somani sairam chu that mi ani a lunglei SDO Tilbury sap hawa CI Rozi ka tayele sai ngi ngatenen an sairam chu tuma khan chimlama cycle an soi loi lumama anti mai kha an beya tumthum an beyani sai rual puinen an tlan siak tumpo in mual thum na chukan la chuak rual rengin ka hria ati ani tum khat chu sai panga akapa asa an phur zo thei to silawa la soive reng ati in apui chala chuan asilain achun hek meya sai chu akim ki choi me ni sakayero hi chu akap hre ema aran an se sak emo into sual emo chowin akap thina aka hlumpo in arwang alhom du ngai me lo thina ma se sakai nen hian anin tok sual jing viawa an ria buka zuang lu tur sakai muya mau bul awok chor changte oma kong chaka ama lo changin aron zuana sakai ngonga areka kong thanglama anam thlak tak te po om zadal hi damdoi lam thiam na pekina oma mizo damdoi hi amhang tangkai na sa ema damlo thimei tura ngai mitam taknun a chan chuak bokani pamak dang dai ngang khani a adam lo ngai me ulwa aim bol ngai bok lova ma se abal big lo tlat mai ni kain bol chuan ka kho asik thin ati tlata an bol lui bo hian a kho asik tak thina kumsom sari katlin thleng khan kain bol za thi chiar ta ila soi tham om lawang sanga chakwa somsari pariat kumatang khan kain bol ve ta zo chawani ati lova hote sapel hote bu chek hote po hian in bol lovin amu mai thina mangkho hon ero hi chuan hon konga tui om chuan akele akutte chu asil ve liam luam thina maya phi ve thin chau bokani mak angreng takin zada le hian chil hi acha ngai lo tlat mai katlang walaing ka kamis lungranga voi khat ka suk ka hria a puan veng mi ka ni a kanu suk lo chu ka suk ka hrelo khuang hlum ka om chung chuan zana bo na to kor deuh ngut ka ha a kana tho kor le ke kor hi ka suk ka hrelo rap chunga hian ka the chho maya inting nen hian akhong ur thin ati ani zadala hian sa kap tam ema aka zat chi asoi thei lawa Mizoram sa oma hian samak le sele ti lo chu akap kim vekin ain hria ani pasal thra zadala thra sel chanchin silaya ka thiam ziate silaya tin ve ngai lo dante sannu chui athiam dante achak ziate le atron ran ziate sakol chi rang abei dante aipte puya sakhi akchunga saliam dang aum dante damlai thla aneya amuthil lanin adamlai thla chuan midang mulai angonga are thin thu te keite apet hlum thu te tharau thiang hima hlimna anei thu le pathianin abiak dan le aman na sat ziate ziak tur tam hle maya tun tuma chuan ram huai le thlang amu dan te kan soidon ani ram huai hi kan pi le pu te huna le kan rama chanchin tha lo thlen tan til lai te khan kan rama atam viau thina achangin ain lara achangin an tong chuaka achang chuan mak tak te in an thom hria tur om boka kan pi le pu te khan ram huai che sang omin an ngaya si om thin te hi chom an ti a nungo pui in kianga balha dai dep ve thin damlo kai thlen tir tuwa an ngaya phung hi chu hang tak si a tele thing piang suala te om thin mihring tina tu pakhat nia an ngaya ram huai thabera an ngai chu lasi an ti a meichia vek nia an ngaya ni nat na reng hi ram huai ti nata an ngai awangin anin thoi thina chu dai bol an ti a dai bol tlang tlo thiang lo te po an nei thina ni pahawanu tharang zadala hi ano pan lain thil tlanga an oma voikhat chu hripuya lenga upatha le mitam tak an thi zoya chuti lai chuan zan khat chu thing keu lo zot turin akal ve a
tir deng kom char le ka pui sang tak noya chuan lukir bep bup puan dum sin lo ding zun mei chu a muta a azuk nai chu a ngong re alo tuma zadala hlawlu tuk chu atlutopa arak ta chiama ripui len wanglai ani boka tuma anon chuak ngam lawa anu dewa anu alo chuaka a ho nu chuan ponpui hnuaya ain thola akhur tamaya anu dewa an kom chakpa pahawa pa chu mei cherchi in alo chuak ve a ma se engma an mulo pahawa nu chu alo na viawa khuan ma samha dewa athita a pahawa nu chu pondum sin reng mai nulian pui lukir bep bup hi ani a pahawa nu tharawani antita a zadala chuan lo om ka ton to azonga kala hlau berani ati sechal in si thom ang ngeu zola voi khachu ora tlan thang thleng an kama kanzu en chuan thinga an ra bituka khan akinin sawa o lubung chu aloinda thlia maya an lon ta a sechal on ri ang hian chomjil bul chu hel chungin a on ta ro maya ngun taka ariron chuana an bi po in engma an hu thei si lo athom nat dan chu sechal in si thom angani rei tak nuwa chuan an pia lama ain sonta in an hria a thinga tanga an chuk thla chu an tla hi ani ngot maya rangmang khengin an tlan hota ani arkhai lungrang zolbuk chakkona lian thiawa oma zankhat chu a in chu chhevek tur le thlok bo hial tur ang hian ang hing ta a akom char lama padinga oma akot lama zong bulapa oma an tlan chuaka an awa voile khata an ar chu an raka abom chopin van lama khian enginemo akhai chhota a ar chu an chiap chho chu maya athen zolbuk chung lama athen thil tlang lama an yak chhota von maya chu ar khai anti a mihring hanti thei chi zia zang ani si lo ram huai khuang zolbu kom char zola hian zuang kung hi adinga tu khat chu chumi zola chuan thum deuh mai hian ti ik aron ti talut maya tlangwal an chuak khoma an hualta a khwan na lai chu an han hual ping tatin an hria a ma se an hual pon lama chuan ti ik atile du thina voi tam fe an hual po in an hual fu le theimi lawa ram huai khuanga an pu taberani thithe kumsanga zakwa somni pakhat khan khuang lum an zuana lon par ram an neya churam chu ram hrang an ti thin renga zankhat chu an thlama an riak khoma kholian ate hrang zachi ngate po an tela me an ti thima nam thlak po an khara boile khata an thlam chunga chuan ru asul tatlat maya apa chuan thlam chunga ru asur thu omlo ati a athawa me han chem enga an thlam chuat jong chu thi hian alo khat nuai maya an pon thua chunga te chuan thi khar ke jung pui tiat hi alo let rem rum mai boka ram huai thi the an ti hi ni in an ring taber ani choifa thang hula athidona afate an mengrimin an chaw to boka an muhil veka zadala chawin aku a anuk cha don trep chuan a eng pupa lian to na te leika a pa ho thukom chuan e khu thang hula choifa a thlok chuak ta an ti long hi zadala chuan a hria a tamlo chu anuk a chat tanga lani ram huai nguk zan kha chu vokale anaw khartunga ro thianga telawa an riak dona kho en lai chuan wawa hian vokte nguk hi an hria a khuwa alo thim chuan thlam hnuaya an lo luta an nguk tatluar maya chuat zona te hian an hmui anon rola an thosuk thina anaw chuan a hlauta em a chal hlir te thlama azan chuan anin sonta a anaw chu adam lota a athita ani khuang hnu na thla ro thianga pa khuang hnu na po nitlak hnu in athidona an ki lai maya voile khata athau thuta afa te chuan kapa anti a nimmut anan tum thina an theita ho lo maya dam lo thi trep to si chu a hoya anui ang chuaya naktuk ni chua kan kalang ati a anui chuai reng maya amudu to ho lo atuk ni chua chuan athi ve ta ani
ram huai nula le tlangwal in sual lal than puya tanga chalkai pang chuin ep at hi ani a chalkai panga chuan le ka pui hi oma thlana tang chuan an thlir tuai hloma leipuya chuan nula le tlangwal in sual an huta a nula chan tur chuan tlangwal ho an tlan ta wanga tuma an wa muta si lawa pitar pakhat hian bal alo chawa tuma ani po chuan a mu box si lawa chu pitar chu an hu loka chuan athita a athlarau ram huain asual ani in an ringani thlangin zadala hnara se voi khat chu lalhu pate ina an riaka an fanu ai tori no pangwak thei chau hi adam lo alo ni a chu hrelavin jana chuan an muta a an han mu fel che chu no te lu hi chuata chuan aron sot ta leu maya zadala oma tak aron beita chata zadala chuan kawahan lau om leilo em no pang mai ateril ruwa chumin hu chuan a banking nia hian a han potta a no te lu chuan ban te kha alo nei ve ta ani ang chu kawa lau chuang om leilo em alo alati a nakina chuan zadala hnara tak chuan no te chuan a se ta waka a han thinga anati le tuk chu zadala chu arak na satamaya an pi chuan enge ni aron ti chula zadala chuan engma ani love kamu sual lom le ati maya atu khwa athim chau tia chuan no pang chu athita ani khartunga thlangin zadala tilapot zan khat chu aleng chuak ve a hotlai dewa zolbuk awathlen chuan nei sela chu alo la thu renga mudna olaya chuan a hanin pha ve a nima sela nei sela chuan alo nui chara han mu ve te reng che ati maya zadala han mu chu khartunga kha ruithluna khan aron ban thlata a zadala chu azuk bo ta a chu vele zadala chu arum chuaka nei sela wal awapa u chuan zadala chu kai thawa ikhati ve siu sewang ka te rengani ati a athadon lo ti in zadala chuan ale lingin but na chu a pha le a amule ta a alo muhil man nge a chiang lo khartunga chu aron ban thale ta a zadala chu abo le a atila a han potte maya zadala na tilituk chu arak na sakhira sin le